Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat aphan semi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Non Karbi Longri Abirta kethanponji abang neli Tharijit Kramsa. Non birta thepi langpon-ik sinang. Lumding Road atum pen Diphu rongsopi along APHLC ameiphu J I Kathar amephi kekaipon. Charchim Phriset along ingdeng nerkep Karbi Anglong arni ke-ik arni chikimodun. Ni throksi abong APHLC ameiphu J I Kathar abang KSA atum aphan diya chohangvek nangji pusi KSA atum pen sodak pen pachinipon. Dhansiri APHLC atum pen CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan lamvoi kipi. Non puthot birta angton pen langpon-ik sinang. Korkanthi MAC constituency keparlopon Samelangso Inghan Phule ahavar along Sainik School kebiji pu pen APHLC rat chari atum pen kechedondun thekthe pu alam pen KSA Lumding Road pen APHLC atum angbong lam thama kethur amei adi aphi-ong thebom asonsi thekponlong. Lapusonsi Phre niphai kre-throksi arni semi KSA Lumding Road atum pen thurpak pen Diphu rongsopi along kedo bus kepasang prong adim along APHLC Central Committee ameiphu J I Kathar amephi kaiponsi KSA long live, J I Kathar go back, KSA aphan boycott chekroidun thekthe pusi hang tarampon. KSA long live! Long live, long live! KSA long live! Long live, long live! KSA long live! Long live, long live! Go back, go back! Go back, go back! Go back, go APHLC ameiphu J I Kathar ke inut kethekser keriset amonit pusi nelitum ta hokponlo. Bonsitame KSA atum aphan Kemnepar Student Association pu kaningje rong aputhak ke nelitum pen semi ning ipungsi alangli mephi semi kaipon nangkoklo. Lapen ke KSA atum aphan diya chohangvek nangji lapen Kemnepar pu kaningje aputhak ke alamthe envek nangji pusi KSA ameiphu Thomson Rongpi pen sodak pen pachinipon. Pini nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen J I Kathar inut thekser reset abangphu, inut IAS retired, senior most IAS retired pusi nelitum alangphan manpeng piponlo. Seta laso manpeng abangke alang kedeng thekthedet asonlo pini ketheklong abangke. Dak Karbi Students Association pu adim, Karbi akhei aphan amen kelarji aphan alang kebor-i pen Kidnapper Students Association pu Karbi akhei aphan ke-ir labangke nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen nelitum chedonpon thekthe. Laso apotsi pini alangphan, alang apharman nelitum alang mephi ke nelitum pini bus stand, Diphu bus stand along nelitum alang mephi nelitum kai nangkoklo. Pini nelitum la nanglitum athengno nelitum pudun ingtung abangke Karbi Lo Charli Asong aphan kapinrem, Karbi Lo Charli Asong aphan kapinrem aputhak nangle J I Kathar diya chohang nangji pusi nelitum pudun ingtunglo. Alang diya chohang chot kali, Karbi Lo Charli Asong, Karbi pu adim, kidnappers, laso kaningje abangke che-en nangji pusi Karbi Lo Charli Asong pen nelitum pudunlo. Alang kechipu abangke, J I Kathar alang kachipu abangke, neta inut KSA klembangphu, neta inut KSA klembangphu, maiphu ta Shillong along klemlo pusi alang kachethan do. Seta pini theklong abangke, laso asongvek aphan alang kachipinrem. Laso asongvek aphan alang boycott nangji pu alang kipu. Anchot ta kalisi, laso asongvek aphansi alang boycott nangji pu alang kipu abangke Karbi Lo Charli Asong pen pinremlo, kroidun thekthe, lapen kevangji arni si nelitum kroikre pu abangke nelitum ke lake, nelitum, nanglitum athengno pen nelitum pudunlo. Pini itum Tengari APHLC Central Committee Organizing Secretary Khorsing Timung abang KSA Inglongpho lapen KSA Lumding Road atum aphan boycott nangji pu kaningje aputhak nelitum ahem an damsi chingki than damji aphan bor-ilo. Bonsitame varsai kavedet ajoksi sai jokje pen nelitum KSA ahem an chevandetsi Khorsing Timung pen chingki chethanponsi Khorsing Timung semi chokchedet pusi chikibirponlo. Neli pini ningje chokchedetlo, la pinrem lapen boycott pu alam KSA aphan pu apot lasi neli diya chohang lan avelo neli pini. Nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen Khorsing Timung alang Karbi Lo Charli Asong aphan specific jonglor Inglongpho KSA aphan pinremlo. Anchot ta kalisi Karbi Lo Charli Asong Lumding Road along kedo Thomson kejapon a KSA aphan boycott nangji pu laso alamthe aphuthak nelitum Khorsing Timung alangphan kachingki chethanji aphan KSA klembangphu atum anut anut phone chololo. Laso anut anut phone cholo along sitame alang kachingtondun tot, kachipudun tot, kachebohongdun, ahir ingtang-o pu alam ke penan students atum nangchethanlo. Laso kachethan ajoine pen alangphan ke lapu phone pen chingkino dak po apotsi ahem le chingki chethan amang pu pensi ahem alangphan visit lo KSA pen. Ahoklo KSA ke abangphu do-olo, armu do-olo. KSA ke keklem atum masi do-olo, Karbi akhei atum an ke KSA pinanglo apotsi KSA aphan kapinrem abangke, KSA aphan boycott ni pu kipu abangke KSA atum kroi un-e amatsi Kursing Timung ahem along abangke penang an a-students kedamdetlo. Halaso pen alang haladak kachingkiji aphan alang bor-idetlo, hadak ke misbehave si korilo. Pilo nangkethengji ma, nangkechokji ma, nangpathi ma, nangtheng-oi, nangchok-oi. Lasonsi alang kehang sarlang varelo. Haladak ke alang lasonsi pune pulo inut leader pulote, bang-oi pi lam ma ho. Oh, do pulote nangtum la-an ke armu ong-onglo apot, kangni adim ta ave ba, kangni adim do pusita chingkino dakji tahai, chingkino dakji ason do pulote, bang-oi bang kethom phli le vangchon, a-leader atum le vangchon, pu pen alang hadak chingki chingvai chethan pu asonte jutkokji apotlo. Sita alang ke hadak ke kachethur bor-i, dak kesan bor-i pu ke lake ave, lake KSA aphan akoi kipitha pusi netum pudunlo. Pini laso adim along alangphan KSA office van pen alangphan dak KSA office along ingni pemelo, ingni peme alongsi alang diya chohanglo, ning aklong mesi ne ningje chokchedetlo pusi ne diya chohanglo pu alang kachikubir. Aso Laso aphi Khorsing Timung aphan seme ahem an kethondunji aphan barlo, bonseme kedambom apor ahut Khorsing Timung abang Bolong Komunji an kelerok ajok pen ke neliphan hem an ke nangthondun nangnelo, Bolong Komunji an ta choklo pu amat nelitum pasangkoklo. Laso aphi lapu Khorsing Timung abang aphan ke KSA atum aphan nangkether nangkehap pensi neli ta chikubir ponlo. Lapen ke KSA atum aphan neliphan nereng huni pasu pusta alangli pen ke pherangke athengno keningje ke ahok kali pusi KSA amaiphu Thomson Rongpi pen ningje pon. Kubir aphi alangphan thondunlo, hem thondun pemelo, thondun peme pen alang ako statement kepithu. Nephan nangkechok, nangketheng, nangkether, nangkehap, oh, nangkechethur pu alang rat aphan kepamanghu, laso asai abangke ington nangji pusi netum nanglitum athengno pen netum pudunlo. Pini kevangji arni sitame alang lason puthot alang itum aphan nangchongthui do ta. Non itum lastly alang itum kipu abangke nephan ke kidnap pondet. Kidnap pu asonte Deuri Lekthe aphan ke ahem along ahupo apok aphan ke alangphan Deuri Lekthe aphan ke netum KSA office si chingvai damji, hadak si ponji pu ke Deuri Lekthe aphan netum than tekang kedetji apotlo. Hadak kedamvek ke alang la kedam atum ta dolo. Alang methang isi angdeng ke Kursing aphan hengnopik pu ke, laso adim ta ako jongno. Alangphan kethondun lake responsible, KSA responsible lo pusi chingki chingthai chevaidet pen aphi alang kechokche chikubirlo, laso chokche chikubir pen alangphan kechok ketheng pu ke avedet anta. Kechok ketheng kether kehap pu pen kali. Seta alang ke chingki chethan chingvailo pen alang methang mata netum mat kali seta penan KSA keklem barim atum, KSA Karbi akhei apharman karjapi atum, mahang kepathekvek atum, Gandhiram Timung, Pratap Chandra Tokbi, alanglitum karjong pensi alangphan aning paduklo. Alangphan aning paduk pensi alang chikubirlo. Alang methang mat kachiru, opo, ne nangkethihut, ne nangchiri un thekthedetlo, ne pini ke nening dukpiklo, ne chokchedetlo pusi alang kachikubir set. Laso video netum pini delete lapu cholo. Seta la-an angdeng ta do. Seta pini la-an angdeng voiphit seta netum Karbi arat aphan netum alang ta inut leader pusi netum alang therak dukna pu pen masi netum lahai ke pabin jap. Seta laso pabin pen alang ako Karbi akhei aphan kepamanghu thap labangke ington nangji pusi netum pudun tunglo. Kedamtang 2005 aningkan Phre niphai 17 arni, Otlangno arideng pen apap apun avepin Karbi atum bang 41 atum apran dam nangjuilo. Labangso bang 41 apran kedamjui atum aphan semi Chomreng me along kepadodunlong kepathakdunlongji aphan ta aningkanvang semi kachikimo asai semi pedoponbomlo. Lapuson thakthaksi penang 2023 aningkan an bang ingdeng 90 an kechoktanglo. Labangso ingdeng 90 kechokpon kachikimopon arni semi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, MLA lapen ke Karbi Recho pen chenglok kaprek kaprek Karbi Anglong along kedo rat chari lapen Hamphang asong atum ta chitodunsi chikimo asai dengpon. Labangso kachikimo ajai mek aningkanvang semi kedengponver nangkok athe labangke ron thama kepadoponji aphan kali. Mate labangke Otlangno abang kepavir ra koson pensi kethek keri lapen kepaphrangdun thek pen kachingthurdun thekji ma laso abang aphansi kachethan kachepariponji aphan lapen ke apran kedamjui aphan semi chomreng merong akarjong padodun longverji aphansi aningkanvang semi chikimopon nangver nangkoklo. Aningkanvang semi chikimoponver nangkoklo. Laso pirthe pen kedam nang. Adai avepin pen laso pirthe pen kachir nang. Kedamtang aningkan ingdeng 17 ahut kachikimo ahut abangke Kheroni pen Jirikindeng atovar selam piponpo pu kachechakpon ateng pensi non abangke selamponbomlo. Lapen ke labangso apapun avepin pen bang 41 apran kedam nang atum ahemsor atum aphan semi Karbi Anglong Autonomous Council pen lakh 5 tangka pipajirponji pu kachechakpon ateng pen semi pipajirpon-etlo. Lapen ke kevang selang arni semi ko-an pensi kachingthur asai keklemponlangji semi Karbi Anglong Autonomous Council pen klemponbompo pusi CEM Dr. Tuliram Ronghang pen lamchak chepipon. Pining an plengtang-etlo. Adap 2005 aningkan 17 October adap 6:45 apor. Charching arat Jungpran asong abang adai avepin pen alangtum lapen Jungpran asong atum apran engdet lapen patudapen kethan pon President Thekombong kipi kipajir along. Lapen non nanglitum apor iklo haladak. Abangphu aphan. Lasi hala neli CEM ke nanglitum President Thekombong kipi kipajir along. Dodet pen api neli CEM komat matsi committee kevan ma nanglitum puthot kipajir kali aphan si apor pilo. DGP aphan ta toklo. Vigilance aphan ta neli pilo, lapen SP aphan ta neli pilo, Karbi Anglong Autonomous Council pen CBI inquiry nangji, lapen ke hala adai kavepin atum aphan kapichi abangphu aphan, je akereng kereng aphansi alangtum aphan phasi pinangji pusi Karbi Anglong Autonomous Council pen. Lasi non ta ningjeji neli, jongsi dolang pulote halatum aphan ke, je halaso adai kavepin atum aphan apran ke-en vek abangphu jongsi dolang pulote phasi pivek nangji. Neli kachini ateng te, Ulun Bahini SP atum nangthan ateng te, dak alangtum ta CLO pusi. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen tame dak Abhishek Karki Manar, laso kephovek abangphu bangphi atum aphan akarjong sining asong along non kedolong kehep pen, lasi alangtum aphan amse kedo kephan meji aphan kaiketa ma alangtum kachikimo do. Lasi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen ta aningkanvang ta nangchetong do, lapen nelitum ta chikimo, alangtum akarjong, hemphu mukrang, lasi dia kaiketa me alangtum aphan padodun nang. Lapen anparta me neli dak kachechak asai angdeng an, ladak bang 41 atum aphan, adai kavepin atum aphan kethinang aton arap atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen lakh 5 akejoi pi pulo lapen pilo. Lapen anparta me alangtum aphan ting ta piji pulo, la ting ta neli pilo, kachiuma pe pen chenglong kaprek kaprek asai. Lapen dak pinpur arlo nangpi ateng pen, ladak solar street light pen chenglok, fishery pen chenglok, open hall pen chenglok, open stage pen chenglok, boundary wall pen chenglok, public toilet pen chenglok, lahai asai ingdeng tama non ako ke yachi chini. Lapen ke moning abang ke dak kachikimo ningkan 24 plengpo, laso chikimo ahut ke Jirikindeng pen Kheroni kachelar atovar, bridge pen chenglok, ladak laso atovar tame mesen pen itum kateroi longji aphansi neli ladak laso pen pachinilo. Lasi Kokapani mo tame ansose tourist spots kapemanji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen sai angdeng dengponbomlo. Nangtum ta chinilo, tovar pen ke klem papranglo. Lapen haladak ke moning ke dak kaprek kaprek mane homestay monit atum jongsi vangji pulote lahai tame ason abak sai kipiponji aphan ta, keklemponji aphan, boating pen chenglok homestay lahai kipiponji aphan ta. Lasi neli Karbi Anglong arat atum aphan kachiningri abang ke lapulo. Party dhorom khei chitin pen ilitum je kaiketa me monsam dolo pulote ilitum chethan chimumlo pulote hajar asai angdeng ke ilitum chinilo 1986 amu. Phre niphai 17 arni APHLC Dhansiri atum pen pherangke amei kanipon. APHLC Dhansiri ameiphum Honsing Tokbi pen kaningjepon ateng ke Karbi Anglong arat atum aphan ke pini anta Sixth Schedule aputhak klardak pen kethanpon abang avelang. MP, MLA, EM, CEM atum an sitame rat atum aphan Sixth Schedule aputhak than pajirmi pon abang avelang. APHLC amaiphu J I Kathar anuvetlang, lasi Karbi ahin kachiputhot kachipinrem abangke ington pon nangkok. Karbi ahin kachiputhot kachipinrem kachingnek choi along abangke KP kachi-aso atumsi ale nangcho-endun pensi nangkangnek choidun loklo. Lasi Karbi ahijan kachiputhot kachipinrem abang ingtonsi kacherap seroi kachinghon seroi abangsi akenangsotlo pusi APHLC Dhansiri amaiphu Mohon Sing Tokbi pen pherangke athengno ningjepon. Apak MLA punon, CEM, EM punon, minister punon, MP punon, ilitum aphan Sixth Schedule alam ilitum aphan nangthan abang ave. Nangthanji kali kepatulok. Lasi Sar J I Kathar aphan ke manpeng pi kini. Athe alangli ke inut IAS retired. Lapen ke pirthe adang monit ta chini alangliphan abangke, Sar J I Kathar aphan ke. Ilitum chinghonpik nanglang alangliphan ke. Non hala konamana alam karju, Bongo Sena alam karju pensi ason condemn kori kiputhot abangke isi chetherak meme ason dokok. Lasi neli choningri ingtung, CEM aphan ta, lason kether kehap abangke ingtonsi meji bon. Athe aphrang ta nelitum theklonglo, kether kehap dopik. Sar J I Kathar aphan hala Arboretum along ta therlo, tibur ta tenglo alangli. Ta laso ta ajat ta nelitum ke pu un-e dun klip. Lapen ke hako nelitum a-spokesperson Angtong Ingti Kathar aphan ta therpiklo media pen ta. Lata isi lo. Lapen Sipson Hanse aphan ta therpiklo. Lapusonsi kether kehap anuttin nuttin aphan. Lasi inut amanpeng kedo Karbi Anglong CEM pulote asap o mane chelonledet na pu. Lasi neli ahin pen choningri ingtung. Laso kether kehap condemn kekori abangke Karbi ahin abangke ingtonsi meji bon. Athe Karbi arat atum aphan Sixth Schedule aputhak klardak pen kethan kepachini pon thek abangphu aphan APHLC amaiphu J I Kathar aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen kapinrem aputhak abangke APHLC Dhansiri atum pen ke ning angsamse lapen ning duklo pusi pherangke athengno ningjepon. Sar J I Kathar alangliphan ke condemn ke konat pen kelangsi alangli lapu-an kipudam a-power kedokok ma pusi nelitum ke alangliphan ta karju thukang tunglo. Lapen alangli son Karbi akhei aphan kachinghon binong, keklempi binong aphan jongsi alangli labangso keklemji a-ot ave pu kipu abangke alangli methangsi kachetherak pusi kipudam pusi nelitum ke alangliphan lamvoi pilo. Pi apot ma pulo tangte pini arnisi alangli Karbi akhei aphan akam keklem kopilo, ilitum rat atum theklonglo. Lapen alangli pini arnisi anta Karbi Anglong develop, develop, develop pusi kipu, seta konatsi ilitum ka-develop lo, ilitum dak theklong daklo. Lasi lake ningduk, alangli laso alam kipu pen, alangli laso alam, alangliphan ka-condemn kaningje abangke alangli methangsi chetherak chinso nangji pusi nelitum abangke alangliphan lamvoi pilo. Alangli chokche lake inut CEM kecho a-ot avelo alangli abangsi. Pi apot ma pulo tangte alangli methangsi pulo, aphrang kecheng ahut KSA lapen RKMSS along, RKMS along alangli tame Assistant General Secretary chobanglo pusi pu. Pulo tangte KSA aphan kethakdun, KSA amoi arbung kepabop ke alangli CEM helo. Alangli CEM pensi halaso ahut KSA kethakdun abanglo. Kechokche abangke alangli pensi vanglo. Pini arnisi KSA songthom songphli a-KSA chingrum thekthedet lake komatlo, CEM akehai Tuliram Ronghang kechokche ajoinesi KSA atum non puta chingrum thekthedetlo. Labangsi nelitum ke lamvoi pini tunglo. Lapen dothulang, pi apotsi KSA aphan non labangso ame kethorlo, alangsi chini pamelo. Alangli along abe kedun abang ave, alangli along kedun abang ave, bata kekroi abang ave ajoinesi chinisi alangli lapuson alam karboklo. Athe pi apot ma pulo tangte APHLC atum ahokpet alam kethan, ahokpet alam kepangdak pen ajoine rat atum kachini, rat atum ketheklong, rat atum kabujidunlong ajoine si non make rat atum ke Karbi akhei mate Inglong aso atum ke APHLC alongsi vanglaplo. Laso apotsi alangli kachetherak apotsi labangso karbok dam ke kipidam. Lapen isi do thalang alangli pulo je mei meeting along sitame KSA aphan jongsi kechokche pu arboklo tangte neli dunthuji pu alangli nat pen a-otlo lake. Alangli si KSA aphan phatek kebeng cheng abanglo. Kedamtang Simeon Rongphar aphan. Simeon Rongphar halaso kopilo kipu ke. Mensopi arong ke, labangso mensopi ke pathethe pulo tangte pu bikoklo tangte vanpet memu pu alang pen chot. Alangli jail kebeng pi apotlo. Tangte alangli laso alam kaningje ke la alangli KSA aphan ka-condemn kalilang ma? Alangli KSA aphan keber kalilang ma? Alangli si la ron mei kevan aphan aning kamatha ajoine si non puta la KSA atum aphan ke lapusi paklem prolo. Pi apotlo tangte alangli along power do, alangli along tangka maha do, Karbi Anglong amonit ke alangli si non ke kibom. Laso ajoine si lahai thor pathur pake alangli si daito. Alangli chetherak nai chinso nai pen rat atum sitame alangliphan lang pen ilitum kadokave lang chari pen alangliphan tame ilitum laso alam ajoine pen alangliphan ta pinrem nai. Alangli si KSA aphan kapinrem abang. Alangli si KSA aphan phatek kebeng cheng abang. Alangli si KSA aphan kethang cheng abang. Tangte kopi apotlo pini arnisi J I Kathar aphan alangli laso alam kaningje dam ke? Lasi chetherak nai. CM akehai nangli kechokche ajoine pini arnisi anta KSA atum chingrum dethe, KSA atum aning hang ling klem longle. Pima KSA atum keklem? Phone kuri apotpo alangliphan ingchekpo. Andun andun aphan ke kangchek, andun andun aphan ta kether. Lahelo ma nangli ahokpet khei aphan kachinghon a-blood kedolo ma? Khei aphan kachinghon binong abang lo ma nangli? Lasi nangli si chokche, neli ke, nelitum ke nangliphan si ka-condemn thulo ulta. CM nangliphan si nelitum nangka-condemn thulo. Nangli jongsi ahokpet khei aphan kachinghon kachinso pen akam klem tangte pini arnisi laso alam avedaji. Laso alongle along Sainik School nangkebiji alam avedaji. Laso Karbi Anglong along laso solar project vanvedaji. Laso Karbi Anglong along laso thaksi airport aphan longle chorjedaji. Laso thaksi nangli hala jangthu sitame chorjedaji. Pi apotlo nangli pok kalana, nangli pok chelana ajoine si Karbi Anglong pini arnisi lahason hur pachodun abangke nangli ajoine lo lake. KSA Lumding Road amei aphu Thonson Rongpi pen kajalin pon aot langno dak ajok pensi lapuson pudun nangkoklo. KSA mahang pathekdet pen KSA atum aphan kipudun tot lapen kipudunji lapen kipudunji athai masi ave. Athe kedamtang aningkan seme KSA atum keklem kedam kemesen ajok pensi KSA atum aphan seme chorodun nangkoklo. Bonseme Lumding Road a KSA amei aphu Thonson Rongpi abangke keklem kedam kechokchedet ajok pensi KSA atum aphan seme lapuson asai pudun nangkoklo. Lasi KSA amei aphu anghoi aphan pasun ponvek nangpo pusi Dhansiri APHLC atum pen sodak pen pachini pon. KSA aphan nelitum ka-condemn nangji mate nelitum kasorsa nangji mate nelitum keber nangji mate nelitum ke kapinrem nangji alam si ave. Athe kedamtang sitame KSA atum alanglitum la Thonson Rongpi aro atum alanglitum dam pen sitame ot langno akam chiklem nang rong ajoine si nelitum ke la pu nangkok. Kedamtang ko-an aningkan pen 1959 aningkan KSA mahang theklot pen pini arnisi ta nelitum sorsa morsa ave. Sita non pini labangso alam ang nangkok, ba laso alam pu nangkok abangke alanglitum ahem dam pen, alangli sender ave, alangli hem achabi anta alangli piso aphan chitikang longle, telephone ta call longle, lason a-ot langno keklem pusi nelitum abangke pinrem nangkok. Akaprek le nelitum alangtum aphan ki personal ketek bate lason akaprek pen le nelitum kipudam kali, pangbaram kali. Lasi alangli labangso alam keningje abangke alangli methang si chetherak nangpo. Phre niphai kre-throksi arni KSA Jemson Timung aro atum pen District Press Club of Karbi Anglong asai hem along pherangke amei kangni pon. APHLC ameiphu J I Kathar ke KSA atum aphan Kidnapper Student Association pu kipu pen ke konat pensi kipu ponlo. J I Kathar ke isivet KSA aro aphan kipu pon chot kalilo. Angton KSA aphansi pu pon laplo. J I Kathar ke inut anti KSA amonit. J I Kathar ke abarim KSA ameiphu lo putangte KSA atum aphan kidnapper pu kipu ke koson pensi alangli kipu pon hailo pusi KSA ameiphu Jemson Timung pen karju pedo pon. Ameiphu J I Kathar Karbi Lo Charli Asong aphan kidnapper labangso kibok aputhak pusi nelitum ningduklo lapen ke ning ta kajangje laso dolo. Ni APHLC ameiphu J I Kathar kosonsi Karbi Lo Charli Asong aphan kidnapper pu kipu, konat pen ketheklong koson pensi kipu ma. Lasi nelitum pu abangke labangke la J I Kathar asangho amonit abangke komane KSA aphan kelangset, laso faction lason faction pu alam kali. Si pachi kangtung J I Kathar abangke labangke anti KSA amonit pusi neli puji. Aphrang ahut alang tame KSA ke, alangli tame KSA klem barim abang pulo. Seta pini abangke, je ke puke Karbi pu kali kidnapper aphansi alang kepachinithu. Lahenlo ining kejangje abangke lahenlo je, kosonsi alang nelitum labangso alam voi kipiji. Alang labangso kelang siret pu alamthe abangke komane jongjong aphan laso KSA aphan ma kali. Angton KSA aphan. Lasi angton KSA aphan pu alamthe abangke neli kelang siret pu aphan te neli pachini aphan te lahenlo je. APHLC atum pen ke keche kebi aso atum aphan ke KAAC voter list along pen amen ingthan-etpo pusi ningje ponlo. Tangte non kopi pusi Akhil Gogoi pen semi pajirpo thuronglo. Lake APHLC atum pen ahokpet pen keklem kali puke rat athengno klangdaklo pusi KSA ameiphu Jemson Timung pen ningje pon. APHLC la J I Kathar pen labangso kepaklang pon Karbi Anglong arlo keche aso aphan ke voter list pen ingthan-et nangpo. Lake kadokave ta choklo mati, klem unte ke mesen alamlo mati la. Mesen alamlo. Seta pini theklonglo, Akhil Gogoi, Lurinjyoti Gogoi pen AJP lapen Raja Dol lapen kachelang. Kachelang mane kopi latum pen. Ante laso alangtum ideology lapen ke alangtum akemang. Je keche aso aphan voter list pen ingthan nangpo pu, laso akemang along pen hala Akhil Gogoi atum ba Lurinjyoti Gogoi aparty atum chedondunji ma. Chok nangtum kemang kam la keche aso aphan amen kangthan ke netum nangchedondunpo pu latum puji ma pupe. Lake kadokave ta pupe detji laso along abangke. Kipuji ke ulta si latum arlo ke dokok kachingvai do tahai po. Lahai ke isi politics lo ti. He Karbi a sentiment abangke pon nangkokji po lahai ke ponbom nangkok pu arlo ke to lahai to chingvai thurong ke pini. Si lahailo alangtum keklem ta abang ta la abangke che-expose lo chepaklanglo je ahok lake keklem kali. Lasi hala abangke puthu nangkokpo lake pachobei thekthe. Lasi condemn lo pini labangso alam nangkelerok KSA aphan nangkelangselet labangso an APHLC ameiphu J I Kathar abarim DC kangni bom ahut Karbi Anglong arat apharman kopine eson bak keklempi dolo ma. Karbi Anglong arat aphan kachesongpi dolo ma. Karbi Anglong arat aphan keklempi pini arni ta thekpon longlelang pusi KSA atum aphan jongpon. Lasi KSA atum aphan kipupon tot aputhak ke ningduklo lapen ning samse. Lasi APHLC ameiphu J I Kathar ni throksi angbong KSA atum aphan diya nangchohangvek nangji. Jongsi diya nangchohanghedet le putangte, APHLC ameiphu J I Kathar konane kedam ahut jongsi thek nangkok dokok le putangte, KSA atum aphan akoi nangpilongle pusi KSA atum pen sodak pen pachinipon. Nangli kopilo ke, Karbi Anglong aphan kopilo nangli keklem pithe? Nangli as a J I Kathar, as a retired DC ahin pen nangli kopilo nangli keklem the? Nangthantha. Nangli kopilo kachesongdun Karbi aphan aputhak kopilo kachesongdun? Pini nelitum Karbi Lo Charli Asong along nangkethekdun nangte Karbi aphan nangli isi bak si keklem pipo abang nelitum nangtheklongle. Zero lang pini arni an abang nangli. Pini an abang nangli zero lang, non amat ke Karbi akhei nangtheklong abang ke J I Kathar inut ke Karbi Anglong mate Karbi akhei abang keklem pi abang ke zero lang pu nelitum theklong. Zero lang pu kopilo pudam. Nangli as a DC ahut kopilo Karbi aphan kerap? Pini APHLC ahoi pen nangli kopilo kerap? Kopilo Karbi aphan nangli kevan the? Pini nelitum Karbi Lo Charli Asong abangke 1995 MOU chetok pini 30 department. Nangli pen danglo Karbi Anglong arat do-an atum tame pini arni an abangke labangso nelitum KSA, ASDC, KNCA kachesong pen labangso MOU chetok pensi pini arni anta enjoy bomlang. Sakuri kechipi pen danglo, boreng avarsai kechipi pen danglo, kadokave development ta pini KSA atum labangso MOU kechetok ajakong 30 department ajakong pensi pini arni anta Karbi Anglong arat, Karbi asomar asomar atum chobomlang. Te nangli konat odhikar lo nangli pini Karbi Student Association aphan kidnapper association pu nangpu. Lasi puthot neli choningri thulo, hopta isi angbong nangli Karbi Lo Charli Asong aphan diya chohang nangji. Jongsi diya chohanghe pulote nangli dampri dampro konat ni jongsi hopta isi angbong nanghongpo, jongsi hopta isi pen jongsi nangli diya chohanghe pulo hopta isi angbong jongsi konat ni ketherak meme Karbi Student Association, Karbi Lo Charli Asong atum ketherak meme asai nangliphan nangklemdet pulote Karbi Lo Charli Asong aphan adai nangpilongle. Pini Karbi Longri Abirta abangke la-an abangsi kangtonpiklo, dome thakme, kardom.